Karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Aiga unaba pangrabara wakhal hungi khalabara yai khari haina khanjarage karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Awa nungai shu hangna draba karamba marino laina riba. Awa nungai shu hangna draba karamba marino laina riba. Thamoida napal lairabati asimba nungsiba phangjaro. Thamoida napal tauraba asimba nungsiba oiraro. Karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Nungsinaba haibasidi thamoina thamoigi kathopani. Nungsinaba haibasidi thamoina thamoigi kathopani. Karam na leli haiduna numata nangna dihangpide. Karam na leli haiduna aina dinaphamda hangjari. Karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Aiga unaba pangrabara wakhal hungi khalabara yai khari haina khanjarage. Karam na leli nungai ribara na pau amata takidarena. Na pau amata takidarena.